Paseban, wénten keluarga sané rukun. Ring rahina semeng, makasami madué pakaryan soang-soang. Wénten sané ngorta, nyampat, sareng wénten sané nandang canang. Sané lanang-lanang malinggih ring balé dangin, sambilang ngwedang lan mabaosan indik napi-napi sané sampun lintang. Keluarga puniki rukun pisan, tan wénten sané iri hati. Bol, apa genten nampa dicari? Sing maan petuan macerita ika cari. Dadi bapa nu mula pagi, bapa tuting yeh tunggal sawiréh bapa tuting memang. Pahana yeh bapa. Nah, yén bapa nu demen magaé, depan dikenyel nyén. Makanya bapa nak gelem. Pun suwun niki, pun. Pun. Né, Mbok, yang kuliah dulu, né? Sing di kampus ini benar, né? Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Né, Mbok. Wéh, Beli, malu dini negak malu, Beli. Oke, ya. Beli, mémé dija ya, Beli? Tuh, nak ngembang pondasi cari, ah. Oh, gitu. Yang dan dot makelo aja Beli jani, Beli, uli pidan sebenarnya sih. Tapi mumpung ada waktu, jani gén, Bo. Beli sing mat idup lacur. Beli tuah magaé dadi satpam, tiang masih sing magaé. Bendan Beli kal ngedum tanah. Mun to Komang suba nganten masih, kan? Sing ya, wi, sing nyak ngedum, oh. Apa dah dong, mau apa dah? Beli sing pedalem jak tiang. Tolih naé pisagane di sisi. Aéng sang liuné pepayasan, nawang. Beli taén miang tiang pepayasan, saling miang tiang pepayasan, no. Mau makan sehari-hari, kan, mewah, no. Nah, begitu kalau petang, aduh, ya, nyamo, ya, onya. Nah, ingatnya tuh, Beli. Eh, Beli, ini lu. Mana tuh telepon, ingat bener banget, Beli, nah. Nah. Wow. Ada orang, Dik. Saya udah kenal dong, tenang, kok. Dia nak pengantin, nya. Saya tunggu urusan. Nah, dan tiang ping kejadian. Ini lah, tahu lah, lah. Aja ada. Tuh, suan dia montong metajan. Sabilang mangkaja ja telah dia metajan. Wih, burung tuh, Bang. Duh, tanggain lah itu. Pang sing kanti ngedum tanah. Pis gaji kurangnya bangis ya. Po bengkung aja, Po. Wéh, ya ulun tuh, wéh. Nang, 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 wéh. Bangun, Nang. Wéh, Nang, bangun, Nang. Wah, aja, aja, aja. Aja, aja, kuman malu. Wéh, bot, wéh. Tuh, sira sané jumah niki. Ya, ya, ya. Engké, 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 engké. Nih, bapak meninggal ya, tuh. Ayo, ngapa? Ini bapak, ngapa nih, ini jangan bilangin. Tuh, mémé itu, kau mémé itu. Mé, Mé. Mé, bapak, Mé, kéné. Mé, kéné bapak. Ulung, Bu, sing bapak. Adik, kéné, Beli, adik, énggal sang, anu tiang, Beli. Tuh, tuh, jagoan sama lu terus sekarang, jangan apa-apa, boleh, boleh, boleh. Ih, bener dong. Ini bapak sing lu. Iya, nah, ini siapa tuh? Ini bapak belum, bapak belum. Ini bapak. Baru nih, mau nih, apa jalan bapak? Mé, Mé lu, Mé. Enggak lu nang. Lu raos, Dik. Kéné kayaknya. Jom ke tanahnya. Nah, kan di keneh tu ditu, orin gén nyama-nyama, orin masih kadék mulih. Nah, kel telepon juru sekar nya orin mai mulih nah. Nah. Tujuan beli ngumpul nyama jak onyangan. Sebenarnya beli kan ngedum tanah. Sing ngedum, eh? Ah, gitu, betul. Nah, wah, beli paling kelih. Kal ngasuk ang Ketut, kal ngurungang mémé jumah, beli dan dia paling bak mandum. Nah, mbok jero kuda man beli, kan beli bapa suba mabesen pang konyang mana panaké mandum ah. Wah, katanya masih pengantin sing kurang nang ngidung tuh. Nah, lén mbok sing maan sing kéngkén. Nah, tuah jumah mamandum. Jani di Karang Tung umah baru bé nah. Adi kéto beli bang, ja komang abungkul balé, pang sing ngaé umah bén lénan. Mun beli nak kal ngelah panak, ja jang panak di pon. Nah, lén kéto harus beli kencang. Nah, nah, suud monto pasti ngelah di kandol. Nah, yén mau cumpu, mani deka surat-surat raté, beli ngurusang. Nah, nah. Niki ampun til nggih. Nggih. CL, malih nika ke griyan tiang nggih. Nggih, suksma, Suci, nggih. Berkas ampun ngrereh ke notaris. Nggih, nggih. Yé, beli Putu, mémé dija? Mbak cingak di pon. Kalit malu. Alon-alon nggih. Nggih. Ih, Kadék Gung Alit. Nggih, kabar, Mé? Sehat-sehat. Ten makarya? Sing, Mé, benyep soré né, mara sem keling kundangan, Pok. Mémé sing ada mia kan, kan jak beli Putu? Sing, Dék. Nah, I Putu tuh ja ada pokoknya tanah, eh. Oh, ané mara tuh, Mé. Adi bayang Mémé di? Sing kena apa mak Mémé ngorta jak iya, jak panes gén basangné. Né jani beli Putu kan demen matajen, Mé. Pasti telah pepesné to konyang mau ditajen. Dék kal mulih malu nah, besanja, Pok. Dék kal magaé jani. Nah, nah, Dék. Kalin, Mé. Nah. Kalin, Mé. Iya, alon-alon. Om Swastiastu. Tu. Nggih, Mbok Jero, mriki, mriki. Nggih, dumun. Tapi janjian mriki, téh napi wédang? Nggih, téh manten. Nggih, jelas mangga, Mbok, nggih. Nggih. Napi, Mbok Jero? Kéné Tu, Mbok matakon. Adi mémé ngorang beli Komang kapang mulih? Kéné, Mbok. Beli nak gedeg ya, jak beli Putu no, jak mémé, Mbok. Bé tawanga jak Komang, mémé tuh sing runguanga jumah kén beli Putu. Ba, Mbok, begitu ya ngorin sai, Mbok. Cak sing nyak taén dingeh munyiné, Mbok, cak ngelisih, cak ngenyel gén ya, Mbok. Nah, coba orin né jani, orin adéng-adéngan. Nak tu né pantes ngorin ia jani. Oh, nggih, Mbok, coba tiang adéng-adéng, Mbok, nggih. Ngapa tuh sih? Kéné Tu, dibi Mbok mulih, mémé ngorang beli Putu nak adep konyang tanahné. Kéné, Mbok, yang sing nyak milu-milu, Mbok, tuh nak ngurusin beli Putu, yén jani orin tiang beli Komang masih nyak sing peduli, Mbok. Nah, kéto betul, Mbok nak tuang ngorin gén. Mbok, kéngkén kabar jumah? Bé séhat konyang jumah, Mbok, Mbok abulan tiang sing taén mulih, Mbok. Séhat? Oh, nggih, nggih, Mbok. Nggih, Tu. Mbok SMS jak Gung Alit. Mbok mulih malu nah, oh, tawang, Mbok. Kadang-kadang ngawang sama apa, Mbok, nah? Nah, nah. Ini ada helm. Ada, Mbok. Nah. Ya, beli, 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 negak ini, lalu beli. Beli, mara Mbok Jero mulih, beli. Apa tuh, beli di muka aja, mara? Beli ajak mulih, beli. Yang beli, dia yang mulih, paman, dia beli mulih nawaan ini. Ah, beli sing milu, aduh, kamu mulih, mu. Aduh, monto beli bé nawang. Mémé jak Ketut sing rengwang, ajak beli Putu. Jani ke beli sing belum rengwang. Sampai 6 minggu kan beli mulih. Nah, bareng beli mulih nah. Nah. Eh, Madé. Yé, Man, kéné, Man. Enggak malu, enggak malu. Sana es deh. Oh, iya. Bu. Bu, es ya, Bu. Kasih. Mau. Iya. Iya, Man. Wanci i tutur aku tu. Oh, iya ya. Lé, bang adep tanah ci. Masa? Serius ci lapis ci. Sebilang cak ketajen cak. Sai tepuk cai. Oh, beci deh. Kurené orang terus beli baju baru gén. Adin itu duga beneng adin no. Oh, ci cak nunggu pasar seolah lumur ci. Eh, Man. Enggak deh. Adin ci orang ke jauh aja. Oh, enggak. Eh, jadi orin secara anu, Bu. Aib ci pis ya. Pidan ci sain ci lipis ci ya. Sing uliang-uliang ci jani ci. Oh, beci. Sebilang tepuk cang ngajak panas basang cang bano. Pis cang sing ten uliang-uliang, oh. Oh, mu. Ingat gén nah. Bang cendung. Bah, gampang. Cang ngurus. Alung luk-luk iya ci. Serahkan secang. Wéh. Né bos teka, wéh, tu. Mai, mai. Eh, Nyoman. Mai tu. Né ngoyong malu. Aduh. Wéh, kéné gé bos jani né. Sedeng liu ngelapis matajan gé kéné jani. Wéh, sedeng naén cang lah jani né. Tu. Ya milu investasi mi tu. Investasi apa? Cang ba milu tawang ci. Cang ba liu maan pis. Tu mobil cangé ada baru jumah. Cang sing perlu magaé, ba ada ning maan pis tiap bulan. Lah, luluk ci cang ci investasi. Cemat jo magaé kalau dok jebak ngelapis ya. Ah, tenang gé ci, daftar cang ci nah. Makin liu ci investasi, makin liu ci maan bati. Lah, kan? Kan. Oh, masalah monto tenang, cang ngurus cang. Gampang masalah monto. Mani ba ci pis nah ke depan nah. Wah, serahkan gé sik cangé. Nah, Man. Nah. Yuk, hati-hati, Bos. Eh, mundur, cewek. Yé, yé, jauh. Mundur, dah. Eh, jauh dulu, nah. Tuh, gitu, Bu, resiko lu mau kalah matajan. Eh, cek motor, cek baik. Eh, ngomong berhasil sih. Berhasil tuh. Nemu semua pasti kena tipu. Lu, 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 ya. Tenangin sih. Hasil dibagi dua. Wéh beli, bodo minggu beli sing ten maang tiang pis meli bé nah. Né cang sing magaé daging pis. Aruh beli anggon tiang kurenan beli sebenarnya maang tiang pis nah. Né geroh gue nyelempuan yang basing nekan, tengil lagi bong kan. Aruh cak bom aminggu nu kan uyut sing mat-mat. Mé mantun mé, sing tawa sud no luluk nyi ge boyo. Aruh, dari nak monis berguna aja. Aduh, aduh, beli, tolong sesakit di pas apa? Duh, engkén, engkén. Engkén, Don. Aduh, sakit. Engkén, eh? Waduh. Beli, sang sing jedot nutur beli. Memoning ngenang beli kéné, konyang bejani ngalin ke panaké, né bakarman beli ya. Nawang gedé beli cak sik cilak jadin beli kéné. Beli, modél, bedik nyang bekenap ke marga kenapa? Nah, kéné bebeli. Pupuk né, né, mémé, né, yang né. Saru udah beli, udah beli. Tut, sampun ja gedong saut, Tut. Sing ulian nénéan iraga mapegat manyama. Nah, suud monto udah nambah liwat. Ikhlas gén ba monto ulang bin ling awal nyumpit bin. Dan jelék melah iraga masih tengah. Nah, patut tuh, jani lan sareng-sareng iraga saling asah, asing asuh.